wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, alim ulama, beserta seluruh pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, Bapak Camat, tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita, dan segenap panitia yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka mengenang kembali peringatan peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat bersejarah, peristiwa yang sangat amat luar biasa, yang tidak terjangkau oleh akal pikir kita, kecuali dengan keimanan kita kepada kekuasaan Allah. Diperjalankan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang perjalanannya cukup jauh tapi ditempuh dengan waktu singkat. Kemudian dimi'rajkan, dinaikkan ke langit pertama, sampai kedua, pada akhirnya sampai ke langit ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke Mustawa, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang 5 waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman sebelum turun ke alam dunia, Nabi bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bertanya kepada Nabi, apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau? Ujar Nabi, sembahyang 50 kali dalam sehari semalam. Ujar Nabi Musa, umatmu kada sanggup kalau sembahyang 50 kali dalam sehari semalam. Kenapa? Sebab karena kita hidup sehari semalam cuman diberi waktu 24 jam. Kalau 24 jam 50 kali sembahyang, berarti 20 menit sekali sembahyang. Belum dipakai bauduk, belum dipakai azan, belum dipakai qamat, belum dipakai bersiap-siap lagi. Kanti sembahyang lagi, kada sempat apa-apa, kada sawat maulah napa-apa. Yang hendak ke kabun gak jadi. Imbah sembahyang menculup silawar penggawian, belum tulak azan pulang di masjid, pacul pulang silawar, sembahyang pulang, mbak sembahyang culup pulang silawar, anak begawi azan pacul pulang, akhirnya silawar penggawian rabit culup pacul kada sawat begawi yo. Malam hanya hendak guring, hendak kepala, azan pulang, bangun pulang, kabila guringnya. Yang kasihan nasib pengantin hanyar kada suat ma apa-apai. Pengantin lawas gen sama juga. Ujar Nabi Musa, minta kurang saja kepada Allah. Sebenarnya Nabi sependapat dengan Nabi Musa, tapi tidak mau langsung menghadap Allah minta kurang. Kenapa? Sebab karena tadi di perjalanan bersama dengan malaikat Jibril, maka Nabi minta izin, minta pendapat malaikat Jibril. Sampai malaikat Jibril mahiihakan, baru Nabi menghadap Allah. Ini isyarat kepada kita, sehebat apapun kita, belajarlah menghargai orang, belajar minta saran kepada orang, apalagi guru-guru nang tatuha-tuha, apalagi tuha-tuha kampung. Selalulah kita minta saran, minta pendapat. Kenapa? Sebab karena kata sahabat Ali, mahalakam ru'un an musyawaratin, tidak akan terjadi salah menyalahkan keputusan yang diambil hasil tukar pikiran. Makanya kita ni selalu berunding. Nabi itu hatta hawa ijil baiti musyawarah.
Nabi itu sehingga kepentingan rumah tangga Nabi berunding. Karena kalau kada berunding walaupun baik nanti timbul salah menyalahkan. Ada kisah kawan ulun, orang laki bini, nang laki begawi tulak ke kabun motong karit, pakai sepida tinjak. Sepida ditinggal di muara jalan. Sidin motong karit ke tengah kabun, rupanya subuh tu ada anak bujang nang tanggung macal imbah begadang. Mungkin bulik di malam tahun baru kesiangan. Lalu melihat ada sepida. Lalu sepida tu dicuntannya, tapi kada dihabisakannya. Ban sepida sebelah aja diambilnya. Nang sisanya digantungnya ke pohon karit. Nang laki ini imbah motong karit cari sepida kada ada lagi. Aijer sidin seingat ulun di sini mandak sepida kenapa maka hilang. Tapi kada apa-apa aja sidin. Alhamdulillah ya Allah. Walaupun hari ini sepida ulun hilang, tapi engkau pernah titipkan ulun bersepida. Ulun dah 3 tahun pakai sepida, hanya hari ini bakal berjalan betis. Kada apa-apa, ini orang kada mau rugi. Kenapa? Karena nang diingat tu nikmat aja. Karena 3 tahun dah nikmat meninjak sepeda, hanya hari ini hilang, masa mengeluh? Malu dengan Allah. Orang hebat tu kada mau mengeluh. Akhirnya cari-cari sepeda, sekalinya melihat ada tergantung di pohon kayu. Dilihat sidin hilang bannya sebelah. Alhamdulillah jasidin, ya Allah, kau kirimkan maling yang cukup pengertian. Baju juntan gak ada dihabisakannya, masih ada ditinggal di hagin ulun jasidin. Akhirnya diturunakan itu sepeda. Hendak dinaiki kada kawa, terpaksa sepeda dipikul. Ayuh sepeda ay jasidin, begegantian kita. Tolakannya ikam mikul ulun, bulikannya ulun mikul ikam. Ini orang kada mau rugi. Sampai ke rumah, sakannya bini pulang kada ada di rumah. Rupanya nang bini pada tapas pakaian di tepi sungai. Sakalinya kada lewas bulik baju jong bakol tatapasan. Sakali diitihi bunil bini pulang hilang sebelah. Oje nang laki mana bunil pian sebelah umanya. Oje sidin tersangkut terkait gugur ke sungai, hilang ayahnya ay kada dapat lagi mengambil. Ay jenang bini mana ban sepeda pian sebelah. Hilang juga. Majenang bini kita ni senasib sependeritaan. Mungkin waktu imbah menikah kemarin tersalah berjanji, saya hidup bahagia bersama, menderita bersama. Imbah tak imbai, bini hilang bunil sebelah, laki hilang ban sepeda sebelah. Orang kaya aja bahagianya kita berjanjilah siap hidup bahagia bersama, menderita jangan ada. Kalau ada bergantian aja. Karena kalau tak imbai nanti ngalih. Berusialah bini sakit parut hendak beranak, laki sakit hintuhut. Siapa yang mengambil bidan? Ini tersalah janji, makan tengah hari sama berpikir baik tapi kada berunding. Nang bini berpikir maras, laki ulun motong karit kada bersepida. Mana tuha berjalan betis kabila tak ulih memotong karit. Bagus jenang bini ulun mengalah aja. Sisa bunil sebelah ni isok ulun jual ke pasar, duitnya tukarakan ke ban sepeda laki sebelah. Marah ulun kada bebunil, asal laki ulun ban sepidanya kada dua belahnya ada. Nang laki berpikir jua maras bini kok bunil sebelahannya. Napa aja orang tetangga di sebelah maka bunil bini orang di sebelahannya. Baik ulun mengalah aja nang laki, sisa sepida ulun jual ke pasar. Duitnya tukarkan ke bunil bini sebelah. Marah ulun berjalan betis motong karit, asal bini ulun bunilnya 12 sama dengan bini tetangga di sebelah. Tujuan sama baik tapi kada berunding, isok sama-sama ke pasar. Nang bini berdahulu ke pasar membungkus bunil, jual bunil tukar ban sepeda sebelah. Nang laki menyahan sepeda, dijual sisa sepeda, duitnya tukarkan ke bunil bini sebelah. Boleh ke rumah kiting-kitingan sebelah seorang. Itu akibat kada berunding tu. Ulun suah diundang ceramah, mungkin penatiannya kada berunding matang, terdubul datangnya, maka ulun imbah ceramah di tempat jauh pulang. Kelelahan ulun, tapi karena janji ulun tulak. Sekali tulak duduk bersandar,
menunggu acara selesai karena pembacaan maulid. Sekalinya kada lawas datang model sidan pengasuh pondok pesantren dari kota Jambi. Kami ini berdiam di Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Kuala Tungkal. Perjalanan 125 pal sampai ke kota Jambi. Datang pengasuh pondok pesantren dari kota Jambi. Tuha sidin tak pikir ulun siapa yang ceramah. Kalau sidin yang ceramah, kenapa panitia mengundang ulun? Kalau ulun ceramah, kada mungkin sidin tuha datang dari jauh ke tempat ini. Kalau ceramah berdua lebih kada mungkin. Mana tahan orang terliwat lawas ceramah. Ulun ni paling lawas ceramah sejam, orang mulai sudah meti hijam. Ulun kalau ceramah orang meti hijam terus kada lawas ulun, wabillahi taufik kayak lagi. Bukan pian aja lakas bulik ulun gin hendak kayak lakas bulik juga. Sekalinya bingung ulun. Siapa yang ceramah? Bingung ulun, bingung lagi panitia. Keluar masuk masuk keluar, keluar masuk masuk keluar. Sekalinya menggawil ke ulun. Minta maaf guru aja pian kada jadi ceramah malam ni karena ada guru dari Jambi. Dia ulun kada apa-apa, alhamdulillah ulun kawa mendengar. Cuman pian aja kena nang tukang baca doa, tapi pikir ulun kenapa ulun nang baca doa, guru-guru tuha banyak nang hadir. Maka guru ulun pulang kok. Mungkin pikir hati ulun panitia menjaga perasaan ulun biar ulun jangan tersinggung. Padahal jujur ulun akui sedikit kada tersinggung, cuman hati kada nyaman. Masa orang segagah saya kada jadi ceramah, apa kata dunia? Dunia aja bingung. Sekali ulun bercerita dengan kawan ulun, ya kawan ulun itu belum seberapa lagi. Tapi terus terang aja ulun kada suwaja kita sumbangan. Alhamdulillah ulun belajar mengikut hadis Nabi. Siapa orang royal untuk agama, nanti Allah bantu lebih royal lagi. Jadi kami berulah, ulun mengajar di pondok pesantren Al-Baqiyatus Sholihat, bulik dari Pekalongan, Jawa Tengah tahun 95. Disuruh guru kami mengajar di Al-Baqiyatus Sholihat, pengasuhnya almarhumlah Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datuk Ismail Negara. Bersepupu sekali dengan Tuan Guru Abah Guru Berabai, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Fakhid Berabai. Sepupu sekali. Ulun mengajar di situ mulai bujangan.
Lalu buka pesantren perempuan, muridnya hanya berdua, cari guru bebini, dapat satu. Dia gadis, saya bujangan. Dia kayak Ayu Ting-Ting, saya kayak Afgan. Lalu dijodohkan. Lalu saya berkeluarga di situ, mengajar laki bini, punya anak. Saya masukkan ke pesantren di Jawa Timur. Bulik ngajar di situ. Minantu saya tuh saya masukkan di Pekalongan. Bulik juga mengajar. Jadi kami berempat beranak, adik ulun satu berlima. Akhirnya masih ada 2 anak ulun lagi. Yang satu baru menikah, dapat suami hafal Al-Quran di Bekasi, Jakarta. Jadi ulahkan pesantren Hanyar. Maka diulah pesantren. Saya berguyur maulah. Saya panggil anak saya. Berapa aja abah dikasih duit, kita bulah pesantren aja. Alhamdulillah sudah selesai 2 rumah, 3, 4. Mungkin kalau dinilai di atas 1 M dah. Jadi ulun ceramah kada pernah makan duit ceramah. Ulun di rumah makan nasi. Jadi ulun berangkat ke sini pun juga berangkat ke Banjar saat ini. Saya mewakafkan diri. Untuk sekarang ini udah bula pondasi 17 kali 15, 2 lantai. Diperkirakan di atas 800 juta. Duitnya hanya 100. Tapi beguyur ulun berhutang on kekawanan ulo. Aina boleh di Banjar membayari. Namun diberi orang aja ya. Oh, ada diberi ya betah beguyur. Jangan susah hati. Ada duit, alhamdulillah. Kada berduit, nasiblah. Jangan sampai burung sweet, burung punai, kada berduit bermamai. Semalam burung sweet, burung punai banyak berduit, kotak lalu berenai. Ada orangnya nih malamnya ada ya. Apa amalannya? Sembahyang 5 waktu dipelihara. Biar hati ini jangan resah, hati jangan gelisah, hati jangan merasa sempit. Hidup bersyukur aja. 1. Yang kedua, wa azabal qabri. Allah hilangkan azab di alam kubur. Azab di alam kubur itu tidak kepalang tanggung. Imam Syafi'i radhiyallahu an menambahkan amalan supaya nyaman di alam kubur itu. 1, hidup jangan suka meribah orang, jangan suka menguyak orang, jangan suka menyambati orang, apalagi uja orang. Kenapa? Sebab karena uja orang itu belum tentu bujur. Ngarangin ja orang. Kadang-kadang cerita tidak cocok dengan kenyataan. Ada kisah kawan ulun, orang Banjar liwat di kampung orang kita Jawa. Sekalinya ada pengantinan. Jar orang Banjar, sopo sing mantin kang. Uji orang Jawa, boten ngertos. Artinya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin itu boten ngertos. Viral lah cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Padahal kenyataannya kada. Minggu hadapan liwat lagi di kampung yang sama. Sekalinya liwat di situ ada orang kematian. Orang Banjar betakun pulang. Sopo sing mati kang? Oh ja orang Jawa boten ngertos. Orang Banjar marasnya likang je. Hanya seminggu imbah kawin sudah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing lo kulikang. Kan timbul fitnah. Kenapa selalu ada fitnah di antara kita? Karena ada orang yang suka menyambung cerita yang kada baik tentang orang. Apalagi yang membuat cerita tuh orang tuh kada katuju. Orang tuh kada katuju, orang tuh tetap kayak apa aja tetap kada baik. Sebaik apapun kita, menurut pandangan orang yang kada sukawan kita tetap salah. Imam Syafi'i apa kurangnya? Imam Syafi'i itu tidak ada yang didengar kecuali hafal. Sidin cerdasnya luar biasa. Kita mana ada? Sidin umur 7 tahun hafal Al-Quran. Kita 47 tahun alifan gak ada hafal. Maka jadi imam 47 benar. Ada magal tagawir sedikit menciok maju. Ayat berlangganan kuliah kul wallah. Anak nah haloi di bawah terus ke jemaah.
Apabila pindah ayat sasa, sampai anaknya hafal dan dibaca ayahnya. Begitu rakaat kedua, amin, anaknya berbisik ke mamanya, mak abah pasti baca qul huwallahu pulang. Abahnya gengsilah ayat kangenan anak, pindah ayat inna a'taina, mencari a'taina kada tetamu. Tapun tabu dibulik inna. Waduh, jenang bini gawat nang Tuhan. Apabila kada digani kabila selesainya, terpaksa nang bini menggini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita tidak cerdas seperti beliau. Beliau ini nang apa aja didengar hafal sidin. Kemudian sidin waktu malam dibagi tiga, sepertiga malam memaham ilmu, sepertiga malam hagin beribadah, sepertiga malam hagin nang lainnya. Ujar guru kami, Imam Syafi'i itu kalau pidato fasihnya bukan main, sehingga mazhab lain tuh bisa pindah ke sidin. Itu saja ada orang yang kata tujuh. Sidin meninggal umur 54 tahun. Ada Tuhan. 54 tahun itu pun meninggalnya karena ditikam di kepala. Ada yang mengatakan dengan gembok kunci dipukul, ada yang mengatakan dengan anaknya tuh ditusuk di kepala, lama-lama sakit-sakit meninggal dunia. Imam Syafi'i ada yang kata tujuh. Apalagi Imam Pantai. Yes. Maka bila orang kata ketujuh tetap salah terus. Maka jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Kita di lamu sudah mulai terbiasa nyambati orang getar montongnya. Kayak orang bah kebanyakan makan dengan keladinan kada beasam. Makanya siapa orang suka nyambati orang kurang asam. Kadang duduk berempat bergandeng, lalu anak gadis seorang pakai Honda NMAX, awan pacarnya. Jenazah sikong aja berganti pulang pacarnya. Kalau jenazah sikong biasa, yang kemarin kan orangnya Honda NMAX, kalau ini kan NMAX. Oh jenazah sikong, oh pantas wanita mata duitan. Oh jenang keempat biasa, tidak aneh, dasar dari arwah mamanya kayak itu sudah. Kenyamanannya berarti orang pada itu tuh maulah ngalih dalam kubur. Kita lah mendengar aja, kalau kada menyaksikan bisa salah. Ada kisah pengantin hanyar. Pengantin hanyar ini malam pertama mau mengadakan kejutan yang menyenangkan. Namanya itu surprise. Surprise. Nah, itu ada bepadah sebelumnya, tapi kejutan itu namanya surprise. Jadi malam pertama siang pulang ke pasar, menukar durian. Ini musim durian. Bingung menukar durian di pasar. Menukar 2 biji duit kada mayu. Menukar sebiji duriannya kada mayu. Kenapa? Sebab ipar banyak di rumah. Ini namanya ikan kapar masak kuning. Banyak ipar seorang paning. Menukar 2 duit tidak cukup. Menukar sebiji duriannya kada cukup. Akhirnya menukar durian yang belum langkang, yang masih pisit, jadi baunya belum tahambur. Dibungkus rapat-rapat, masukkan ke kamar. Rencana kayaknya tengah malam di atas jam 12 mengulayak durian tadi. Karena orang sudah guringan, amun orang belum guringan kan baunya pepadah keluar. Cuman kamarnya ini bersebelahan awan mintuha. Memang orang bahari itu takkan apa juga. Maka kamar itu bersebelahan awan mintuha. Jadi rupanya dindingnya tuh terplik nang tipis nang 3 mili itu. Sedikit aja bergerak di sebelah kedengaran mintuha. Masuk ke kamar beinip kayak apa tikus tergugur ke dalam tumpukan beras. Ada bergerak lagi. Sudah di atas jam 12 pikir minanto mintuha guring dah. Padahal belum. Karena mintuha sadih. Pikir mintuha berbaikan juga kah anakku di sebelah ini. Ada terdengar kekerasak begitu. Kekerasak kan berarti berbaikan begitu. Ini dingin aja ada terdengar bergerak begitu. Berarti ada berbaikan. Uji siden gelisah siden sokannya di atas jam 12 nang laki tadi kegenangan di durian tadi. Berbisik awan nang bini ding buka ding. Ai jamin Tuhan. Kenapa kakanakan nih? Maka anak membuka bapak padah pulang. Jaka dijuhut seorang kan
Lain paham kan? Ada orang durian sekali dibuka oleh nang bini apa jangan bini karas bangai, waduh jangan gawat gini, hanya terbuka sedikit sudah karas ha, padahal kan durian. Oh janang laki paksa deng je, oh janang bini pisit bangai je, paksa janang laki. Begitu dipaksa terpelisit tangan, lalu karena durinya, aduh bang sakit tadera. Sekalinya nang laki merasai, oh mading nyamannya aja. Jamin tuha kau kenyamanan ambek anakku yang tedera. Sekalinya nang laki beilon pulang, oh ding jatah kau di mama lo ku handak hajua. Jamin tuha kau ngajar minantone. Kenapa anaknya belah kami tuhaan pulang? Kan salah paham kan? Orang durian pikir mintuhala lain, maka yang lebih aman jangan pernah menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain biar di alam kubur aman. Yang kedua, amalan di alam kubur itu ja Imam Syafi'i, hidup jangan dengki awan orang, jangan hasad. Orang dengki itu nya kada menyadari bahwa rezeki kada pernah tertukar. Inya kada menyadari jodoh kada pernah tapa huruf. Inya kada menyadari jabatan kada pernah tertukar. Rezeki kada pernah tertukar. Kalau itu punya kita bagaimanapun pasti sampai. Tapi kalau bukan punya kita bagaimanapun tidak sampai. Ujar Imam Syafi'i, rezeki itu ibarat bayangan. Kalau itu bayangan kita berlari, kita bayangan tetap ikut. Mau kemana kita tulak, bayangan tetap umpat. Tapi kalau bukan bayangan kita, berhimmat kita menjajak bayangan orang, tidak akan pernah dapat. Maka bila kita suka mengejar bayangan orang, lapah hidup lapah. Nang dipikirkan orang terus, nang dipikirkan behiri terus orang, lapah hidup lapah. Kita kada kawa menembus pagar takdir Allah, kada kawa. Menurutnya takdir kita sampai bila kada menurut takdir kita sugih-sugih aja tuh. Menurutnya kada semalam itu sawit harganya 3.500 sekilo, tapi seorang kada berkabun. Maulah sugih, maulah kada mau. Kalau ada tanah kosong 5 hektar tapi kada bertanam, tanamidin sawit, sekali berbuah sawit murah pulang, yang mahal kopi. Maulah sugih. Tabang din sawit, tanam kopi, berbuah labat kopi, harga mahal, imbah menjual bulik mati si din. Sampai ke mati kada sugi-sugi. Amunnya kada rezeki kita kayak apa aja dihadapi kada makan. Ulun suah dah. Sudah dihadapi kada makan. Kan ulun bersama-sama dengan guru berempat ringkas kisah. Pakai mobil Innova, ulun yang nyetir. Jadi jaguro tuh kita makanan hulu ke warung lah. Ulun kada ada rencana makan di warung, duit kada terbawa. Cuman alhamdulillah ada terselip duit 280.000. Pikir hati insya Allah cukup aja 480.000 nih. Apa 280.000. Sekalinya hanya duduk, belum disiapkan oleh pelayan, kawan nasi kong nelpon kawannya. Kesini aja kita gabung makan bersama. Ulun sangka si ikong aja sekali datang bertiga, maju ulun musibah kedua pulang ini jadi bertujuh. Entah cukup, entah kada berempat aja, entah cukup, entah kada bertiga pulang bertambah kayak apa? Duitnya ini kayak apa? Cukup apa kada? Maka sekali dihidangkanlah undang galah nang besatang di piring penuh. Iwak nang menyeberang piring, kepalanya seberang sana, buntutnya seberang sini. Belum lagi ayam kampung tuh. Berarti harapan di dalam di dalam piring itu kalau dia deki halar bisa terbang ayam itu kada kalau digagawil ayam orang tuh apabila iwak tuh digawil sah 80.000 dah berdoa ulun mudahan ulun kawan kada denang berselirannya awan iwak nang menyeberang piring nih. Sekalinya hanya berapa kali suapan cap jak situ nah ulun 80.000 habis ayam kampung termasuk ke piring undang galah ada tertinggal 2 di roknya ke piring. Habis akan jangan ngalang nyaman meitong meitong nyaman duit kawan kayak apa terpaksa ulun maimbangi makan lauk gulai jengkol ada wani ulun makan lauk kayak sidin takutan duit kada cukup mengkada cukup kan malu lah saya
Masa orang segagah saya bayar makan gak cukup, apa kata dunia? Sungguh begini kan menjaga enmet, wibawa perlu dijaga. Sekalinya belum selesai datang pulang ba-4, tapi ada satu anggota dewan, ulun bawai bergabung jadi 11 orang, sambung meja, habis makan itu kalau dihitung di atas 700.000. Tapi saya tetap kada mau kalah gaya, ulun panggil pelayan, ulun hitung akan. Oh anggota dewan, jangan guru jangan jago hitung aja, ada usaha aja. Soalnya pada jangan hakon aja. Dan hatiku siapa bungol bayarin. Jelas dan duit kada cukup. Awak bergaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Kaya tidak kaya, yang penting penampilan. Keluar di situ menyesal saya. Cakap tahu dibayar ya kan orang siapa bungol memakan jengkol. Hendak kayak cuma makan iwak na nyeberang piring, tapi nengaran kada rezeki di hadapan kada makan. Makanya kita itu sudahlah, yang penting kita berdoa, berusaha. Masalah rezeki Allah punya aturan. Kita berdoa, berusaha, keputusan Allah yang punya. Karena kita tidak bisa menembus pagar takdir Allah, maka hidup santai saja, jangan saling dengki mendengki. Amalannya sembahyang 5 waktu dipelihara. Yang ketiga, wa yu'tiyahu kitabahu biyaminih, nanti diberikan Allah kemuliaan, diberi buku catatan amal dari sebelah kanan. Kalau sudah buku catatan amal dijulung dari sebelah kanan, maka nanti bakal selamat. Apa amalannya? Supaya timbangan amal berat ke kanan, kita selalu membaca 2 kalimat syahadah, artinya banyak-banyak sembahyang sunat, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Kemudian apalagi amalannya? Banyak bersedekah kalau kita punya kelebihan. Ulun ada tetamu dalam hadis, barang siapa yang selalu bersedekah pagi-pagi, maka dia akan diselamatkan Allah dari penyakit yang membahayakan, penyakit yang merusak badan itu bahasanya. Maka bagus pagi-pagi kalau ada warung kopi, duduklah di warung kopi, ajak kawan ngopi, bayar yakan. Atau kita berjualan gembong setiap pagi, bila orang menukar gembong 10 biji, lebih 1 biji. Itu sedekah namanya. Rupanya itu bisa memberatkan timbangan amal. Kemudian apalagi duduk di majelis ilmu. Kita duduk di majelis ilmu ini memberatkan timbangan amal. Cobalah pahalanya, ujar sahabat Abu Hurairah, ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawuan. Itu lebih kusukai uji sidin daripada dapat pahala sembahyang sunat 1000 rakaat. Ayo coba, kapan kita sembahyang sunat 1000 rakaat? Tapi duduk di malam ini, apalagi hujan gerimis ini, sebagai saksi kecintaan kita dengan ilmu. Kenapa? Karena Nabi paling suka melihat umatnya duduk di majelis ilmu. Maka kehadiran kita malam ini membanggakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya pahalanya lebih disukai daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Kita jangankan sembahyang sunat 1000 rakaat, tarawih 20 rakaat saja banyak gagal. Ada sampai tunai. Malam pertama sampai 15 hibak masjid. Sekali 16 ke atas hilangan. Di sana di Kuala Tungkal. Kalau di pantai mungkin parah lagi. Mana sanggup kita sampai tunai? Boleh kena bulan Ramadan itihad. Kadang-kadang 10 kali salam belum sawat habis, sudah berkurang orangnya. Ada nabi hira, ada nabi kamih lah. Amun kita sembahyang sunat 1000 rakaat, ampun kita. Itu bukan tingkatan kita. Duduk di majelis ilmu ini lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Ayo kabila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Orang mati jarang, setahun sekali ada jikong mati. Apalagi di kampung 20 orang lah orangnya. Mun hari-hari mati 20 hari tutup kampung. Lah kita hadir malam ini, ternyata pahalanya memberatkan timbangan amal. Tapi sembahyang jangan ditinggal. Yang keempat, keutamaan yang Allah beri kepada kita yang memelihara sembahyang 5 waktu. Wa yamuru ala sirat kal barqi. Kita menyeberangi titian siratal mustaqim bagaikan kilat yang menyambar.
Imam Syafi'i ngasih amalan supaya nyaman nyeberangi titian siratal mustaqim. Satu, hidup harus berkasih-kasihan, hidup harus bersayang-sayangan. Kal walid ma'al walad, seperti sayangnya orang tua kepada anaknya. Orang tua sayang kepada anak sepanjang masa, kada sama sayang anak kepada orang tua. Makanya perhatikan saja, kalau anaknya garing, mamanya umpat garing. Tapi kalau mamanya garing, anaknya guring. Ya beda sedikit aja, gak dengan gua aja. Boleh kita lihat. Kalau mamanya garing, oja dokter, bantu doa bu. Ini mama sampian 95% gagal dalam pengobatan. Karena penyakit sidin parah, mau dioperasi faktor usia kada memungkinkan. Kada dioperasi, ini ganas sangat penyakitnya. Cuman 5% harapan sembuh. Bantu doa, menggarung anaknya menangis. Ya Allah, ya Tuhanku, sembuhkan mamaku ya Allah. Tapi kalau kau hendak mengambil juga ya Allah, ikhlas kami dunia akhirat. Baiknya doanya. Boleh ragu. Coba tarai kalau anak sikong doang. Tadi mama kan sikong aja. Ini anak sikongannya garing. Ujar dokter bu, bantu doa. Anak sempian nih 99% gagal dalam pengobatan. Kenapa? Penyakitnya bawaan lahir. Maka ibu nih sayang banget lawan anak. Bantu doa. Menangis mamanya berdoa. Ya Allah ya Tuhanku, sembuhkanlah anakku ya Allah. Aku tahu ya Allah Engkau maha kuasa. Menghidupkan yang mati gen Engkau kuasa, apalagi mensihatkan yang hidup. Sembuhkanlah ya Allah, apapun alasannya, jangan kau ambil anakku ya Allah. Kalau engkau hendak mengambil juga ya Allah, ambillah abahnya di rumah. Laki doanya mati balaban. Saking sayangnya orang tua awan anaknya. Maka kalau orang tua sayang dengan anak, nyawa taruhannya. No kami sana bulan puasa tadi kan hari rayanya hari Arba, kami sana. Abahnya hendak mantar zakat fitrah pagi 1 Syawal tuh orang takbiran Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abahnya berjalan membawa sangki beras isinya. Anaknya mandi di sungai. Sekalinya berteriak anaknya, rupanya disambar buaya. Dibawa buaya berkunyong. Abahnya melihat anaknya disambar buaya, tahambur beras fitrah, langsung berlari ambil kayu tajun ke sungai. Dapatnya meragap, dapat menyucuk mata buaya, melepas. Tapi anaknya ada kawa dibawa ke tembilan, dilarikan ke provinsi di Pekanbaru. Kenapa? Rakai bahu nih. Tapi kaderila anak disambar buaya. Padahal nyawa taruhannya. Buaya itu bukan lawanan kita. Kalau buaya darat bending lah. Ini buaya laut. Buaya darat ya biawak. Kalau biawak kan pasti membahayakan. Kalau buaya ngintu ngeri, kita buntutnya petaring dah. Bukan tandingannya, tapi sayang nyawa anak, nyawa taruhannya. Saya ada kemarin ceramah di daerah Kepulauan Riau, Tanjung Balai, seberangan dengan Singapura dan Malaysia. Ulun diandak di hotel tingkat atas. Kalau pagi di kelihatan bangunan Singapura dengan Malaysia. Sebelah kanan Kepulauan Batam. Saya menyeberang dari Pulau Burung, namanya perusahaan kelapa, menyeberang ke Tanjung Batu, baru menembus ke Tanjung Balai Karimun. Sekalinya gelombang kanalnya masuk warta berita di atas 3 meter, kecungkungan kayak gunung tuh. Cuman speedboat kami ganal muat 60, tapi kami muat tiba 6 aja. Timbul tinggalam haluan bot tuh. Ya Allah, ulun asa melihat malaikat Israel dah. Mudahan ulun panjang umur. Cuman alhamdulillah ulun ada di sanguyurang amalan panjang umur. Hendaklah bu, ulun julungi amalan panjang umur. Menandak ulun julungi yang kadang jadi. Ulun kedatangan tamu dari Martapura, 3 mobil anggota dewan. Satu diantaranya bendaharawan Masjid Al-Karamah,
sidin 4 periode sudah. Tuha sidin ulun takuni berapa umur pian 70. Pas sidin berkunjung ke rumah ulun, nalipon ulun hadengi. Julun apa amalan pian maka indah awit muda. Amun amalan buai aman ya jangankan awit muda, umuran amalan panjang umur gin ulun besi aja sidin. Hendak lah guru julun hendakai amalan panjang umur tuh guru aja jangan pernah berhenti bernapas. Mati ulun kekanakan dia tahu. Jadi ulun kalau dihantaknya gelombang tarik nafas jangan salah lepas. Nafas mati. Di situ juga anak orang disambar buaya, abahnya menyalami mati ibu anaknya dimuntong buaya, kaderilah ditalan buaya. Kada sama sayang kita awan anak, apa sayang kita awan kawitan. Kada sama sayang kita awan bini, walaupun sebelum menikah berjanji sehidup semati, tapi ternyata kada bisa mengalahkan sayang orang tahun anak. Kalah tulak dia menjela, pawisana jela. Ian mun kada ngerti jela lunta, mun kada ngerti lunta jela. Mun kada ngerti jela lunta, kada ngerti lunta beli ke jela pula. Jam 12 hari wabillahi taufik kayak lagi nyaman jadi penceramahnya. Habis modal buburi kakan aja, malam hari wabillahi taufik selesai. Rupanya menimba jela, tak gugur bini di belakang, disambar buaya, minta tolong nang bini, nang janji sehidup semati, bang tolong. Nang laki bingung, tajuni kada hendak ditajuni jenang laki loko mati berdua. Biarnya anak yatim piatu. Akhirnya jenang laki ayo buaya aja. Nasa hendak buah taros. Ma asra nasita. Mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu? Tapi kalau dengan anak kasih sayang sepanjang masa, supaya nyaman nyebrang titian siratal mustaqim, hidup bersayang-sayangan, jangan bermarah-marahan. Oranglah kalau bermarah-marahan bukan tambah baik, tambah sulit. Ada kisah kawan ulun, orang tua 70 tahun umur lebih kurang, datang berkunjung ke rumah dokter hendak mengadakan konsultasi, menceritakan penyakit, minta jalan keluar, namanya konsultasi. Jadi jenang tuha dokter apa sebabnya ya ulun ini selalu sakit kepala. Jadi dokter berapa umur pian pak? 70 tahun. Ujian dokter biasa pak, itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Karena insiden betakon pulang, kenapa li dokter aja ulun selalu sakit pinggang. Jadi dokter biasa pak, itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Sarik sidin, tersinggung sidin, nampak banget di sini padahal aku tuha ikan sebakas lagi melapau tangan sebelah kepala. Sekalinya bertanya pulang napa li dokter aja, berarti ulun selalu bangkak. Jadi dokter biasa pak, itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Lapau tampar din sebakas. Jadi dokter ngapa pak ikam tampar ulun? Ujar orang tua biasalah dokter itu dasar sudah bawaan orang umur 70 tahun. Dasar penamparan. Orang kalau terliwat di sariki bukan bertambah pintar buai. Terliwat di sariki bertambah ungol. Ada kisahnya. Nang bini penyarikan, nang laki kada peingatan. Nang laki ni ketujuh benar tulak ke pengajian, kada mau parai. Tapi kada tahan berhujan. Ulun kada tahan berhujan juga. Makanya berpayung. Ulun ditungkal tu kendaraan kemana aja masih ada payung bersangkut. Jadi pian mun kakola tungkal tetamu parkir kendaraan ada payung bersangkut tu kada diragukan lagi. Itu kendaraan ulun. Kalau pian menukar undang galah sekilo sangkut akan harus itu sampai aja kan ulun. Tulak pakai sepeda tinjak, payung disangkutakan di luar, sidin masuk ke pengajian. Bulik kada ingat mambil payung, sepeda dibawa payung tertinggal. Nang bini melihat payung tertinggal bertakon, mana payung abahnya? Oh jenang laki tertinggal kada ingat.
Oma jenang bini kini pengajian takor abahnya. Hari ini sauteng payung hilang ini tuh sauteng belau payung ini tuh karo jenang bini. Caka ingat ini cako. Coba kau takut nih jenang bini ingatlah abah apa yang disampaikan guru tadi. Oma jenang laki, jangankan mengatakan itu payung aja kada diingat. Oma jenang bini napa nasib maka dapat laki kada ingatan ini. Marah abahnya ikam isok menutulak pengajian tulak aja tapi kada boleh berpayung. Hendak gerimis hari nak hujan, hendak labat terserah aja. Hendak garing kapian, hendak mampus kesekali jenang bini tuh aja sudah. Pilih-pilih nang laki mata kedua ini menjawab. Bukan takutan awan bini, cuman nang bini tawani pada laki. Sekalinya malam-malam nang bini berpikir, maras laki kutulak ke pengajian kada berpayung. Guru sila hujan garing, sidin memberi maras nang tuha garing. Bagus aku mengalah aja nang bini ada duit sedikit nih kada jadi aku menabung. Tukar akan ke payung aja marah aku kada jadi nabung duit asal laki tulak ke pengajian berpayung. Rupanya Pak Ai bini penyarikan tuh rupanya hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu nang sudah telanjur penyarikan tak usahkan aja. Yang penting hatinya baik. Sekalinya isok tukarkan payung hanyar ujian nang bini abahnya hati-hati ini payung hanyar. Ikam jangan sampai tertinggal lagi. Ikam bila tertinggal ikam hukum guring di luar. Marah mengawani hantu pucong di belatar Rujisiden. Maka nang laki penakutan banget di hantu pucong. Majana laki bisa mati berdiri aku malam esok. Baik aku Rujisiden hati-hati on payung tulak ke pengajian payung kada lagi disangkutakan. Payung dikapit sidin. Kurang pengajian sidin bakapit payung. Kurang bersalaman payung dikapit sidin. Payung hujung tersangkut kopiah orang telinga orang ada salah. Nang panting jadi payungku selamat sampai ke rumah payung mas kapit senang umanya alhamdulillah payungku selamat tebo bulik aku kada jadi goreng di luar. Jenang bini payung dibawa sepidamu mana? Sepida pulang tertinggal. Lo kota lewat di mamai kongol jadinya. Baik tak payung tertinggal daripada sepida. Makanya hidup ini jangan bermarah-marahan. Yang kedua supaya nyaman menyeberangi titian siratal mustaqim birrul walidain. Awan kawitan harus baik. Jangan kada baik awan kawitan. Haragu kawitan. Karena kita yakin keberhasilan kita ini adalah berkah doa kedua orang tua. Orang tua itu setiap malam berdoa untuk kita. Apalagi waktu susah berubuyan benyumata sidin berdoa, ya Allah anakku jangan kayak aku lagi. Marah aku susah anakku nyamanakan ya Allah. Mesti doa orang tua tuh kayak itu. Tidak ada orang tua mendoakan mudahan anakku bangkrut kecuali orang tua bebungulan. Makanya orang tua diharagu. Kalau kita nih maharagu orang tua maka rezeki akan tambah barakah. Sayangi orang tua kita. Inya tuhuk mengandung kita, tuhuk maharagu kita, tuhuk melahirkan kita. Maka orang tua harus diharagu. Bila kita kada mau maharagu orang tua dengan baik, tunggu balasannya anak kita. Jangan mimpi anak maharagu kita dengan baik. Ada kisah. Hadisnya ada juga. Birru aba'akum tabirrakum abnaukum. Berbuat baiklah engkau kepada orang-orang tuamu, nanti akan baik anakmu kepada kamu. Mafhum mukhalafahnya bila kita kada baik kawan kawitan, tunggu ada kisah. Orang ini sugih, beranak seikong umur 5 tahunan. Kemudian rumahnya nih berkeramik tingkat 4 berkilat pakai marmer kursi gina udin beulai itu. Jadi rupanya pas hendak makan nang laki beilon bepandir. Maras mama aku di rumah. Sudahkah makan di sidin nih? Sudahkah memasak sidin? Makanya kita membisi kawitan di kekarapi melangi kawitan. Kumpul sepadingan setiap hari Jumat. Nang iwak bawa iwak, nang beladang bawa beres, nang besayur bawa sayur.